W dzisiejszym fragmencie drugiego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian odnajdujemy bardzo mocne słowa, że miłość Chrystusa przynagla nas, abyśmy już nie żyli dla siebie, ale dla tego, który za nas umarł i zmartwychwstał. Doświadczał tego błogosławiony Carlo Acutis, którego relikwie tak rozświetlone tutaj pozostają wśród nas w kaplicy Matki Bożej. I dzisiaj, pomimo że Kościół nie lubi pośpiechu, bo zaledwie mija przecież 19 lat od jego śmierci, to Ojciec Święty Leon XIV podjął decyzję o jego kanonizacji na dzień 7 września bieżącego roku. Dlatego dziękujemy za tego orędownika naszej młodzieży i dzieci. Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana.